What's up, bandita, bienvenidísimos sean el día de hoy a otro nuevo video. Y bueno, mis amigos, en esta ocasión, sí señor, pues traemos para ustedes la comparación, sí señor, entre un bajo, bueno, ya lo vieron en el título, la comparación entre un bajo pues turbo, que es hechizo, y un tipo Servin Vegan B52, pues original, sí señor. En esta ocasión les paso unas tomas de los dos cajones que vamos a comparar. Y bueno, pues vamos a ello. Oye, qué sabor. Ok, mis amigos, medidas y especificaciones de este cajón. Bueno, este cajón es un tipo turbo, como tal, es hechizo. Y bueno, pues especificaciones, trae una bocina de 1600 watts. RMS han de ser como unos 800 por ahí más o menos. Queremos agregar y resaltar pues que es hechizo, ¿no? Sale, mis amigos, vamos con el siguiente. Especificaciones de este cajón, un cajón del modelo B52, sí señor. Medidas más o menos calculando, porque pero es como de 1 metro por 1 metro. El otro es 90 por 90, entonces hay una diferencia ahí gradual, ¿sale? Entonces también trae una bocina de 1000 watts. Estos me parece que sí son watts reales o algo así, serían 1000 watts reales. Cuando pues el otro trae una bocina de 1600 watts, pero no son RMS. Entonces pues hay una diferencia muy grande entre un cajón y otro. ¿Sale, mis amigos? Como tal, les digo, medidas 1 por 1, 90 por 90. Y bueno, pues vamos a empezar ya a comparar todo, ¿sale? Bueno, así, en ciencia cierta, pues este cajón como tal se ve muy cuidado. Por lo mismo de que trae una ventaja pues muy grande, que es pues esta cosa, esta funda que traen regularmente los B52 originales. Y bueno, pues ahí está, ¿sale? Vean, están bien cuidadito. Y vean, ahí está pues aquí está todo esto. Y vean, aquí también trae lo puedes tapar y lo puedes poner aquí. Aquí está, ¿sale? Pues es pues obviamente está más maltratado por el golpeteo, todo el show. Maltratado y golpeteo. Más sucio, podría decirse. Aunque pues le echamos una cepilladita, pero no es lo mismo, ¿sale? Entonces, pues hay una diferencia muy variable entre un audio original y un hechizo. Todos me van a poner: ay, yo sé que estás bien pendejo, ¿cómo vas a comparar un original con un corriente? Pues se supone que esa es la idea, ¿no? Compararlos, ¿no? A ver, que obviamente te va a resultar, por muchas más cosas, te va a resultar mejor el B52 que pues este de aquí, ¿sale, mis amigos? Entonces vamos a empezar a comparar los decibeles, a ver qué tal suenan, a ver qué tal vibran, ¿sale? Entonces ya tengo por allá conectados los poderes, por allá ya tenemos ahí conectados los poderes. Vamos a ver cuántos decibeles arroja cada cajón. Yo ya los escuché y me parecen muy similar. Los decibeles son los que nos van a decir la diferencia, ¿sale, mis amigos? Aquí tengo un medidor de decibeles, sí señor. Aquí, a ver si se alcanza a ver. Ahí está, un medidor de decibeles, ¿sale, mis muchachos? Entonces vamos a empezar con a ver cómo suena. Ahorita estamos en 90, 70 y tantos decibeles, 70 y tantos. Aquí tiene, no se alcanza a ver como tal en el teléfono,
pero aquí tiene el mínimo 46 decibeles, 71 y máximo 83, que es lo que estoy generando yo con mi voz, ¿sale? Entonces vamos a empezar con esta prueba, ¿sale mis muchachos? Dale. Duele el amor. Bueno, mis amigos, como pueden ver, pues está generando el mínimo 45 decibeles, intermedio 81 decibeles y pues ya máximo está generando 89 decibeles. Obviamente yo no tengo un sonómetro pues profesional, ¿verdad? Estamos intentando con el teléfono, pero pues obviamente no debe de... Quiero imaginar que no debe de variar mucho en un sonómetro profesional. Obviamente sí, pero no tanto. ¿Sale, mis amigos? Entonces vamos con el siguiente, que es el B52, mis amigos, para que vean ustedes. Ya tenemos por acá el B52 y vamos a empezar a darle, mis amigos. Ahí está. Ya tengo por acá el sonómetro. Dale, cebollas. Bueno, mis amigos, es lo que yo les comentaba. Yo les decía que pues para mí es básicamente algo muy similar. La acústica es muy similar, perdón. Ya vieron, llegamos hasta 88, 89 decibeles. Son 45 mínimos, 81 de base y 89 máximo. Exactamente es casi lo mismo que está generando pues tanto el B52 como el turbo. Están generando lo mismo el B52 como ese turbo, ¿sale? Yo, sinceramente, para hacer la comparación, si ustedes me dijeran con cuál te quedarías, pues por muchas razones me quedaría por B52. ¿Por qué la razón? Porque a la hora de que los estás escuchando, la acústica es mucho mejor del B52 que la acústica que genera el turbo, ¿sale, mis amigos? Obviamente también por varias críticas de muchos amigos que he escuchado, el turbo, según el turbo, se escucha la vibración lejos, o sea, no la sientes aquí como tal, sino la sientes un poquito más retirado. Ahí sientes, si tú te paras cerca de un turbo, pues casi no, o sea, sí vas a sentir el bajeo, pero no tanto. Pero si te retiras un poquito más, vas a sentir más, pues bueno, no subsónico, porque estos no producen subsónico, pero sientes cómo tiembla, ¿sale? En el B52, en este sí sientes más. Cuando te acercas, sientes más, pues vaya, cómo vibra, ¿no? Y a lo lejos, creo, dicen que se pierde un poquito. La verdad es que no lo he escuchado tan lejos. Pero ahorita vamos a hacer la comparación. Vamos a ahorita me voy a parar un poquito más lejos, no sé. Y vamos a probar primero uno y probar después el otro, para decirles cuál es mi opinión, cuál es el que se escucha que vibra más, ¿sale? Bueno, mis amigos, ya estoy un poquito más retirado. Ahorita vamos a probar el B52, a ver qué tan estamos, qué será, como unos 10-15 metros más o menos de retirado. Y bueno, entonces lo que vamos a hacer es probar primero B52, ¿sale? A ver qué tal siento yo la vibración.
Bueno, mis amigos, ¿qué les digo? No como tal, no siento su bajeo. Ahora vamos a probar el turbo. Les soy sincero, no siento la vibración del B52. O sea, no se siente, pues. Vamos a probar ahora con este, ¿sale? Vamos a regresar porque es cuando se siente más. Amigos, pues que se creen que tampoco no se siente así. Así que o sea, la vibración del cajón como tal no se siente. Ahora les voy a explicar rápidamente, y lo estamos haciendo con el corte del turbo, entonces pues eso, obviamente es un bajo más hechizo. Bueno, hechizo por donde lo vea, ¿sale? Entonces es un cajón que ahorita a lo que yo sentí a lo lejos, pues no se siente tanto. Se siente un poquito más B52. Obviamente se lo iba a llevar de calle B52. Número uno, porque es un cajón hecho profesionalmente. Algo que me platicaba Bumper, que algo que nadie sabe, es que las cajas acústicas que crean o que son fabricadas en fábricas, pues las meten a una, bueno, ellos dicen que no recuerdo cómo me dijo Bumper que les dicen, pero son como unas cámaras de sonoras, algo así, cámaras sonoras. Sí, creo que sí, así me dijo el buen Bumper. Los meten, todos los cajones profesionales los meten a cámaras sonoras para probar, pues obviamente dónde está fallando, dónde va a salir mejor el audio. Entonces, por muchas cosas se lo lleva de calle B52. Disculpen porque ahorita suena más el de los helados que nosotros. Pero bueno, entonces, pues si tú quisieras quedarte con alguno de los dos, te recomiendo B52. Ahora te voy a decir los pros y los contras de cada cajón. Número uno, pues el precio de este cajón, pues que te puede rondar en los 2,000 pesos. El precio de un par de estos, no sé cuánto valga el par. La última vez que los cotizamos un amigo y yo, el par te puede costar 17,000, 18,000 pesos un par. Pues ya con estamos cotizándolo ya con la bocina, 18,000 pesos un par más o menos. Y de estos, pues más o menos ¿qué calculamos? Son dos. De la bocina, ponle que sean unos 4,000 pesos, ponle, de las dos bocinas. Y por los dos cajones 7,000. O sea, estamos haciendo como un ejemplo, ¿no? Así exagerado, 8,000 pesos un par, cuando te sale en 18,000 pesos un par. Entonces la diferencia de precio es descomunal, son 10,000 pesos, ¿sale? Pero pues obviamente te vas a escuchar mucho mejor acústica. Como les digo, tiene sus pros y sus contras. En el precio ya nos ganó B52. En la acústica ya nos ganó B52. En lo sonoro, pues obviamente B52. Lleva 3 ventajas. En el tamaño. El tamaño sí, ahora sí que dicen por ahí, aquí el tamaño sí importa. Porque, pues obviamente B52 es un esplendoroso. No creo que en el camión no creo que quepan así a lo mucho 16 bajos. Sí caben, pero pues ya no cabrían las demás cosas, ¿me entiendes? O metemos los cajones o metemos las otras cosas. Cuando con podríamos meter los 16, podríamos meter luces, podríamos meter un buen de cosas porque son más chiquitos. Ahí ya le va ganando el turbo. Llevamos 3 contra 1, ¿sale? En peso, B52 pesa brutalmente muchísimo. O sea, por donde lo veas, pesa pero cañoncísimo. Cuando pues uno de estos no pesa lo que pesa un B52, o sea, está por muy abajo
de lo que pesa el B52. Entonces yo creo que le veo esas desventajas. En bocina, este tiene una bocina de 1000 watts y este tiene una de 1600. No creo que sean reales del B52, o puede ser, pero no creo, ¿sale? Entonces una bocina de 1000 watts y de 1600. Aquella pues obviamente son 1600 watts, pero RMS pues, deben ser más o menos 850, 800 por ahí. En este entonces serían una bocina de... Si los watts son reales, porque no dice si son watts reales o así, o RMS, pues podría ser que... ya se me olvidó, muchachos. Bueno, 1000 watts, si serían RMS, pues serían como 500 watts, 550 watts por ahí, RMS. Entonces por ahí sí se la estaría llevando de calle, pues aquella bocina de allá. Pero no, o sea, acústicamente el cajón de B52 suena mucho mejor B52 que pues este cajón, ¿sale? Ya checamos los decibeles, ya checamos precio, ya checamos peso, ya checamos tamaño. El corte de B52, pues habría que buscar qué corte es el Adopt para ese. Ahorita lo probamos con el corte del turbo y aún así funcionó mucho mejor B52 que turbo. Y aunque tienen el mismo tipo de acústica, que es la bocina por dentro, vaya, por dentro, entonces pues sí, obviamente para que gastes tu dinero bien invertido, entonces cómprate tus B52. Creo que ya no son muy comunes encontrar como tal, perdón, los B52. Pues tiene una marca de Made in USA, que a lo mejor pues sí está hecho, está fabricado allá, y saben que los gabachos pues hacen cosas chingonas igual, y pues los mexicanos igual hacemos cosas chingonas pero más baratas. ¿Sale, mis amigos? Esta fue la comparación B52 contra el turbo, sí señor, B52 contra el turbo, chéquenlos, véanlos, mírenlos, y ya nos estamos yendo. Por allá está el cebollas y el cilantro disfrutando del solecito. Mis amigos, una comparativa extraña, no sé cómo la llamen, pero los escuchamos. Vamos a escucharlos, se los dejo ya hasta al último para que los escuchen solitos, los dos juntos. ¿Sale, mis amigos? Hasta aquí el video del día de hoy. Espero que te haya gustado este video, que lo hayas gozado, que lo hayas disfrutado. Hoy comparamos B52 con ¿cómo se llama contra el turbo. Entonces un cajón B52 original contra un turbo hechizo. ¿Sale, mis amigos? Y así podemos ir haciendo comparaciones de muchísimos tipos de cajones. Hoy quiero agradecerle al buen Manuel Romero por haberme prestado ese B52. Él tiene lana, nosotros pues somos pobres. Sale. Mis amigos, hasta aquí el video del día de hoy. Espero que te haya gustado este video, que lo hayas gozado, que lo hayas disfrutado, y nos despedimos con el grito de guerra. Hasta la vista, chamacos sonideros. Bye.